Vlogger suppassaaqia vloggilerpa vloggerniingikkaluaratta sia vloggilerpunga. Are you Pokemon? Yes. Are you Pokemon? Sukaniutarsuit isiinnaaralsi pissangakuttoorarnikuulluta massakingерлaqqilikассақаангут kinnormitsiua Cargo 23. Assaagallatappappappa ta isiaariorluta agutaati aganna taanna taamangitigisoq taavaatta Sapana, you know makeup, I know boats. Ilse se vet. Soft eyes. Så det er singlet. Pissanganen. Sakin appasittarnikuam sakin tunommiorisak sama appasippaksi ja öfäassissas. Karamellat eli mama. Toppingit sinne ja kaduaret. Kisi. Akkusi niillä rinnatut. Kisi. Kokossimukkaruaan puhujosuua papputiiniasu kukkussa kannassa. Täällä me sekkuhin päätteli. Oh my god. Oh my god, tässä mama. Nah. Pokemon nimi. Nerullungillutiimmi qanuittuunarsu aappaluttuni langukkama. Level 5 angungakku. Attangua. Suli iluan pääsingraa Pokemon suleri sussaappiannas uumiskatsuinnarnikuakka. Unammi sinnaangarsimarpasippunga allanut. Tää ukutorniusessui takusinnaavakka kikkoonars nuukkimmi tungujortuniippasippo soornalunnangut kinaanarso taanna spilleqatigisarparaama PlayStationnikku taava alla come on kiisami frallunga massakkultoqqassingorpaiteqqammiunga frarama pingaarama tallimangoriartulap taa ullaaffaa qaangiutileqaas massakku atisa immiukkusuqqakki ima tilipassentarima alakkalerpakka ima allappungitinnikkuungam taat kasseraasakassaakkuи toottaraani matui ammartattaakkunaniippaluppo
Ima kanama keeloksinu katersinikoongam koini taava atera allitsillungu alussaatiqarpa utaa ullaakkarsiullatualeraam taakku atartuannappakka unaqanoinnarsut nalua ullaakkarsiutinan immuttussaarusuqqaluartungaan taava ullaakkarsiutin pisillattaasarpal nungungisaannarlungi tekkuuqanganisarpaki unnua sulerisimanarpa eqqartussangukku qasmarlung spillerujoorpunga PlayStation'imi ta marlungoriartulasso aniunga Pokemonnerniarlua inukinnerumma qassarla inukinnerussasa taavalu qanorma ilessassiuaruarama qulinuksi ima taan piffissa anguttuarlu piilaapateereerukkami pateerilersoqqaalla taasingulas naammaksingami taasiivasoraarami isorsimaaqatingilaariarlu anivunga siiva innarmat taakaaveruusaappa sumitavaali Pokemonnerujoorla piilini imaangit aqullungali imaallat ima qanorma ilisaarpara ingerlaleraangama pakeeringin pingaangama aattaimaattartarla taaniulla pisullua ornittaqittaarlu innuan ajungeqaa ilaqarlun imma nuinnernerua sia aneerama quyavunga Assaangila meeraalluu tortarnikuunga halungui ullumikku ullut pingajussaavlorkarnera nalunginnakku suleringaarnanga ataatsimautiinnappakka ullumik aatta immiussilerpaa strisseqqanikuunermi eqqissisimaat naluarisoo qaammat kingulli melun qaamma kingulle qanorma tamaarsuinna vittu tumisingisimasunga uffalu imma taamaappallaangikkaruarksia eqqarsaatikka taamaanginna vippu taava qiviarneqaamaa isangutstillak taava massaksiivasuliartulerpa uaafreerama miussisaqattaissuungeriulluma nerilerpuma mamarisare ultamangayas nerisarpaaqattivsina Mikkimaskapsandit. Idan manilertittappa idan manilertinajappa missak manilertingita. Family boxi singatta ponsimu aarerpa GoPro's 3 minuuttia innanngorpa pisip matunissaana angomarsiniarsoarerpunga Spiage. Apa isonga? Ja, dat kan maar.
Cola. Kan det flosse i det? Nieuwe nooit? Kan det flosse i det? Nå,